kita pun sebenarnya menunggu saat itu. Kan? Ya. Kita pun sebenarnya menunggu masa tersebut. Dan sampai saatnya kelak kita pun akan hilang. Ya. Tempat kita akan diambil oleh orang lain. Dan ketika itu terhentilah peluang untuk kita beramal. Kawan-kawan kita yang telah meninggal dunia. Saya sendirilah dalam hubungan dengan masjid. Darul Naim tu, dari masjid lama dulu. Ya, selalu Allah yarham Pak Wan dulu, kan, jemput saya khutbah, kuliah, kadang jemput nunggu depan. Kita lihat orang tua kita yang dulu saf depan, kan. Saya nanggap muka-muka tu banyak sedagit dah. Kan, dah berapa orang dah meninggal yang terdengar meninggal 3 bulan yang lepas, ya. Orang yang dah meninggal tu, kalau nya dapat balik nak madah dengan kita, ya, nya akan madah dengan kita seperti mana yang Allah sebutkan dalam Quran. Ya. Laula akhartani ila ajalin qarib fa'asaddaqa wa akum minas salihin. Minta dengan Tuhan kalaulah hidup tu dapat kematian tu dapat ditangguhkan walau sebentar. Ya. Allah cerita dengan kita apa yang diucapkan oleh orang yang telah meninggal dunia. Yang kita lihat kawan kita meninggal dunia, keluarga kita meninggal dunia, rakan-rakan satu jamaah dengan kita yang telah meninggal dunia, ya, orang lain yang telah meninggal dunia. Allah cerita si datuk semuanya mengadu kepada Allah, laula akhartani, kalaulah dapat ditangguhkan dulu kematian tu dalam satu tempoh yang singkat. Artinya beri kami peluang hidup sekejap je lagi. Ya. Apa tujuan? Bukan kerana nak madah bil api belum membayar, takut bininya lupa. Bukannya nak madah ada urusan belum selesai, ada nak padah dengan anaknya, ada saham-saham berapa, cek kita dalam akaun. Bukan. Tapi Allah kata, fa'asaddaqa. Kami nak bersedekah. Ketika hidup dulu berat gila nak bersedekah. Berkira gila nak bersedekah. Kemudian wa akum minas salihin. Kami nak jadi orang yang beramal salih. Tapi dapat lagi kasih sebab dalam kubur. Dalam kubur hanya tempat untuk menerima hasil. Ya. Satu, balasan apa yang telah kita lakukan. Yang kedua, kalau ketika kita hidup kita melakukan amal-amal yang mendatangkan pahala yang berterusan, sedekahun jariyah, sedekah yang mana manfaatnya mengalir kepada manusia, lepas kita mati pun masih dipakai lagi, ya, yang jangan sampai kepada kita. Kemudian doa anak yang soleh. Kini tu kita masing-masing ngecek anak kita tu. Anak yang soleh kasih. Walaupun beri kita nama soleh, belum tentu soleh. Ya, lepas tu tukar semua anak nama soleh. Kita boleh nanggar anak kita, ada harapan sih untuk mengirim pahala lepas kita mati. Kita pun tahu. Kita nanggar anak kita macam ni. Semayangnya macam ni. Ya, bacaan Qurannya macam ni. Komitmennya dengan kita orang tua macam ni. Kadang-kadang masa hidup punya si beri komitmen. Masa hidup punya sumak dengan mak bapak. Apatah lagi nya dah mati, mun mak bapak dah meninggal dunia. Jadi, nak bergantung dengan doa anak yang soleh, ya, boleh, tapi jangan letakkan harapan yang terlalu besar. Ya. Jangan kita fikir anak yang soleh itu ialah anak yang bila kita mati kelak hanya malah besar-besaran. 7 malam, 7 hari, 7 malam. Ya. Semua makin rumah, makin hotel yang malah berjemaah contoh. 7 malam. Kemudian 20, 40, 100. Belum tentu sampai dengan kita. Sebab bila macam tahlil siapa dia agaknya? Ustaz tak tahu macam ustaz yang pun duduk loyang dengan orang di luar. Yang selalu kita lihat. Banyak anak pun yang memimpin bacaan tahlil. Si banyak. Adalah. Bukan kita si nemu, ada. Tapi yang kita nak bukan tahlil 7, bukan 20, 40, 100 sih. Tetapi amal saleh hariannya yang
Tiap dalam salatnya mendoakan Allah marfirli wali walidayya. Paling kurang. Allah marfirli wali walidayya. Paling kurang. Panjang sikit, Allah marfirli dhunubi wali walidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau nya semayang, insya-Allah nya baca. Menyisi semayang, bukan kata minta ampun mak bapak dengan dirinya pun si. Dengan sebab ialah kita yang beri Allah Taala umur tu manfaatkan sebaik mungkin. Kan? Dan jangan bertangguh. Atau kata orang Sarawak, jangan nak beranton. Tahu kita anton? Anton tu artinya slow. Sok aja. Kan? When kita berkawan orang beranton, tunggu je antonnya kata kita. Lambat, jangan. Dalam beramal bersedekah. Sedekah, ada duit, sedekah. Jangan nunggu banyak duit baru nak bersedekah. Atau kita berpandangan, kelak saya banyak duit, saya sedekah. Ya. Sebab kita manusia tu, kalau di waktu susah kita masih mau bersedekah, tamri, insya-Allah di waktu kita dah ada rezeki lebih, sikitlah kaya tapi berada sikit, akan lebih pemurah. Sebab di waktu susah pun dia merik juga. Tapi kalau di waktu susahnya kedekut, kan? Waktunya senang, lagi kedekut. Apa katanya? Lelah-lelah kita cari, nyaman je beri dengan orang. Jadi, nak sedekah, jangan tunggu sehingga kaya. Dengan sekadar contohnya kita tiap hari pergi masjid letak RM1. Kan? Ada sebagian orang, Alhamdulillah, saya perhati di tengah masjid-masjid dah sembahyang subuh, tiap-tiap pagi. Saya perhati ada 2-3 orang. Tiap-tiap pagi RM2, RM3. Dah tak apa. Tapi konsisten. Ada orang setiap hari Jumaat. Dia ada reserve. RM20, RM10 untuk dirinya pun, RM10 untuk mak dan bapak yang telah meninggal. Ya. Anak-anak kita yang kecil-kecil tu, latihkan untuk bersedekah dalam tabung masjid dari kecil. Bila pergi masjid hari Jumaat, paling kurang bagi niatkan pahala tu nenek kita dah meninggal dunia. Apa tujuannya? Kita mengajarnya bila kita meninggal pelaknya atau oти nak bersedekah dengan kita. Oh dulu bapak selalu nyuruh kita angkat duit dalam tabung, niatkan supaya pahala tu sampai dengan nenek datuk kita yang telah meninggal dunia. Oh tu bapak kita dah meninggal dunia, kita sedekah untuk mereka. Jadi kena latih, ya. Yang mukaddimah kita untuk motivasi kepada kita untuk sentiasa beramal, ya. Kena ilmu satu hal, amal satu hal. Ya, tuan-tuan pulang si ingat apa nak diajar saya pun si. Cik dah. Sebab kita sedang exam. Ini si ada kuliah di masjid tu, exam keluar soalan cik dah. Tapi kita nak beramal, motivasi nak beramal dia aja. Kan, dia penting, ya. Okey, kita pergi ke tajuk perbincangan kita minggu sebelumnya, ya. Kita dah bincang tentang perjanjian syaitan yang membahayakan. Satu, iblis telah meminta kepada Allah agar umurnya dipanjangkan. Ya, itu kita dah terang. Iblis minta dengan Allah umurnya dipanjangkan dan iblis telah diberi peluang oleh Allah untuk hidup hingga kiamat. Jadi iblis yang hidup zaman Nabi Adam dolok, bahkannya dolok lagi dari Nabi Adam, masih hidup kini tu. Macam ni tua rentanya, tua bangkanya, jangan tanya saya. Macam ni nak opak iblis yang kini tu kah? Kita jumpa orang umur 80, 90 tahun, 100 tahun pun kita dah nanggal. Kan? Kadang-kadang kita nanggal setengah-setengah orang dah umur 100 tahun. Ya dengan keadaannya, kita dalam hati berdoa, ya Allah janganlah umur aku panjang sampai ke situ. Kan? Ya, walaupun sebenarnya selalu berdoa minta umur panjang, kan? Bayangkan. Ya. Maknanya iblis ya sehingga hari itu dia masih ada. Sebab dia berdoa kepada Allah, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Wahai Tuhan, ya, tangguhkanlah umurku sehingga hari kebangkitan. Artinya iblis masih hidup sehingga sekarang. Apa tujuannya untuk umur panjang? Bagi menyesatkan manusia. Bukan kerja lain, minta umur panjang bukan nak beribadat. Ya. Dan Allah Maha mengetahui permintaan iblis. Allah kabul. Bayangkan kita nanya, doa iblis pun dikabul juga kah? Allah beri peluang dengan iblis. Dan iblis itu merupakan fitnah, ujian kepada kita.
Ya, teringat. Lalu Allah menjawab permohonan itu dengan berkata, qala fa innaka minal munzarin ila yaumil waqtil ma'lum. Allah berkata, sesungguhnya engkau adalah dari kalangan orang yang ditangguhkan umurnya, yakni tidak dimatikan sehingga pada waktu yang dimaklum, yakni hari kiamat. Artinya iblis tadi berdoa minta umurnya panjang, kemudian Allah makbulkan. Sebahagian ulama mengatakan, kenapa doa iblis ini makbul? Ya. Sebab iblis asalnya dulu adalah seorang makhluk yang taat dalam beribadat. Sebelum Adam diciptakan, iblis adalah seorang yang taat beribadat. Oleh karena kuatnya beribadat, taatnya beribadat kepada Allah, sehingga diangkat oleh Allah tinggal bersama dengan malaikat. Ya, iblis. Ya. Kemudian durhaka kepada Allah sebab dengki kepada Adam alaihissalam. Kenapa dengki? Sebab dia sombong. Yang Allah sebut dalam Quran, aba wastakbar. Dia enggan. Saya dah huraikan makna enggan tu. Degil. Nah, mengikut kata diri pun. Kemudian takbar, kemudian dia sombong. Takabur, dia sombong. Ya, dengan sebab itu Allah melaknatkan. Artinya menjauhkan iblis dari rahmat Allah Ta'ala. Okey, semenjak itu dendamnya. Maka datanglah penyakitnya. Selepas datang dengki, kemudian dia takabur, sombong, datanglah penyakit seterusnya, dan penyakit itu masih sampai hari itu. Dendamnya kepada anak cucu Adam alaihissalam. Ya, si habis dendam. Ya, kita kena ingat. Ya. Dendam itu bahaya. Bukannya kata iblis saja, manusia pun menyedendam dengan kita, jaga aja. Ya. Amunnya dendam dengan kita, walaupun dia tahu ngagak bomoh ya salah, sanggupnya ngagak bomoh. Nyuruh muka orang tepiok-tepiok. Ya. Dia orang dendam. Okey. Jadi dengan sebab amal solehnya sebelumnya, dan Allah ini maha adil, Allah tidak menzalimi hamba-hambanya, maka Allah perkenankan doa. Ayat kalau kita lihat sebahagian daripada ulama tafsir dalam menguraikan kenapa doa, kenapa Allah makbulkan doa iblis. Namun kita, apa jawab kita kepada iblis? Kak, kau hengkar dengan arahan aku, nyaman nak minta umur panjang. Jamun kita lah. Kita kadang-kadang anak kita berolah sini dengan cakap kita, kaya datang negak, Pak minta duit Pak. Confirm jawapan kita macam ni. Si beri terus. Balik tolak. Suruh bapak si pula, nasihat bapak si dengar. Tok minta duit aja. Jangan harap nak beri. Ya kita. Ya. Tapi Allah Ta'ala dengan iblis tadi, Allah perkenankan doanya. Allah kata, fa innaka minal munzarin. Sesungguhnya engkau termasuk di kalangan orang yang diberi tangguh. Ila yaumil waqtil ma'lum, sehingga waktu yang ditentukan, yaitu hari kiamat. Okay. Jadi kalaulah iblis pun Allah perkenankan doanya, maka apatah lagi kita, kan? Dan Allah maha mengetahui mana satu doa kita yang patut diperkenankan, mana yang satu tidak diperkenankan. Kadang-kadang kita banyak minta juga dalam dunia dengan Tuhan. Kita cek-cek, nanti diperkenankan. Ya, mungkin di sana Allah maha mengetahui belum sesuai diberi dengan kita. Mungkin Allah nak beri yang lebih baik dengan kita. Kita sih tahu. Sebab itu kerja kita, sebab itulah dalam Islam tu doa itu sendiri ibadah. Umum macam dia beribuh je berdoa, kita saya berdoa si makbul. Kena ingat, doa itu ibadah. Setiap kali kita berdoa, pahala. Maknanya Allah Ta'ala kadang si makbulkan doa kita kerana Allah menyayangi kita untuk beri kita pahala. Kadang-kadang doa kita si mustajab hari itu, tapi suatu hari yang akan datang. Kadang-kadang doa kita mustajab lepas kita mati. Ada orang anaknya nakal, berolah ketika dia hidup. Kan? Ya, masuk jail, keluar jail, contoh. Ya. Tapi bapak tadi tetap berdoa, ya Allah jadikanlah anakku orang yang baik. Suatu hari kelaknya jadi orang yang taat beribadat kepadamu. Sampai umurnya 45 tahun punya dah si terkabir lagi nama lah. Mula kes mula jenayah. Keluar dari jail. Dalam jail tadi rupanya bertahun-tahunnya dalam jail tadi, kadang keluar masuk dalam jailnya dan ikut kuliah.
ada belajar ngaji. Ya, saya dulu lebih 10 tahun komplit ngajar dalam masjid. Ada yang ngapal ayat Quran. Saya masih ingat dia ada seorang dulu, ya, kena berkaitan dengan dada, kan, jatuh hukuman gantung. Tapi akhirnya dia diampunkan seumur hidup. Kan. Saya madahnya, kalau kita duduk diam-diam atau katuk dalam jil itu sudah apa-apa, kita akan tension, stress, mengingat nak mati. Bagus kita menghafal Al-Quran, bermula dari juz 30. Hafal surah-surah yang biasa dalam masyarakat kita dihafalkan. Yasin, Tabarakalladzi, lain-lain surah. Bila kita gagal menghafal Quran, insya-Allah kita lupa. Dan kita akan dapat dua amal. Satu, kalau ditakdirkan kita dijatuhkan hukuman mati, kena gantung, kita mati dalam beribadat, dalam menghafal Quran. Yang kedua, kalau ditakdirkan mudah-mudahan dengan kita menghafal Quran, Allah bagi rahmat. Mungkin ada keringanan untuk kita di dunia tu. Dan alhamdulillah, kita ngafal, nisi ada kita kaum-kaum. Dan sempatlah saya ngeceknya berapa kali lepas ya. Kan? Ya. Jadi akhirnya, yang keluar jil ada setengahnya, terkejut kita jumpa umur 60 tahun, pergi kampung jadi imam. Ini pengalaman saya pun jumpa. Jadi imam satu tempat, dia negur saya, tersenyum-senyum, dia madah, kita ngajar kami sini, dalam. Saya mulai mikir dalam mesti rupanya dalam jil. Ini kadang-kadang doa orang tua, doa mak bapak diperkenankan Allah, bila anak dah tua. Jadi imam, baca tahlil, saya pergi kenduri satu tempat, datang akhir kan. Alhamdulillah juga lah, datang akhir kena jam dan sebagainya. Orang dah tahlil. Dah tahlil dengar-dengar, saya kenal. Habis tahlil dan time, habis doa apa semua nak makan, dia negur saya. Dia pun madah dengan saya. Doa tahlil tu saya hafal masa di dalam. Ini kadang-kadang kita si tahu rahmat di sebalik sesuatu itu ada hikmah. Ada yang mau bertaubat jadi baik. Sebab itu kita dalam berdoa, jangan putus asa. Saya selalu menasihatkan ibu bapa yang ada anak nakal-nakal, yang anak bola-bola. Doa terus. Jangan putus asa. Dah puas doa saya Ustaz pergi Mekah berapa kali, umrah berapa kali, berdoa depan Kaabah, rani tempat mustajab doa. Saya berdoa. Saya madah. Kita berdoa, Allah makbulkan doa kita. InsyaAllah suatu hari yang akan datang. Ya. Penting bila kita berdoa, kita beribadat. Okey. Ayat bab doa. Kerana Iblis tadi pun berdoa dengan Allah Ta'ala. Yang kedua, Iblis telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mengganggu dan menghalang anak cucu Adam dari mengikuti jalan yang lurus. Jangan kita fikir Iblis buat kerja sambil lewat. Curi tulang. Apalagi mular. Kan? Iblis, syaitan, di sini ada mular. Mular tu manusia. Kerja mular manusia. Kan? Ya. Kadang-kadang kau tanya apa pula dengan bos dah nanggar adanya. Sini kau tu. Oh, saya ada di situ-situ. Bos ada kan nanggar. Jumpanya nanggarnya lalu di Jeraya. Kan? Ya manusia. Ya, kerja sambil lewat. Ya. Menyisik puas hati dengan orang, buat sukati. Iblis dalam menyesatkan manusia, dia buat kerja sungguh-sungguh. Dan iblis tu, dia bukan buat kerja sembarangan. Dia buat bekerja di atas data fakta dan data. Ya kena ingat. Sebab zaman kini tu, orang mengambil kira ya fakta data. Kita kelakar, atas angin tu, sorry. Mungkin kita bisnes, orang yang terpedaya dengan dok kedai kopi, cerita bisnes tu bagus tu, keuntungan tu, kawan saya dalam bisnes, lalu setuju, insya-Allah melabur, hilanglah duitnya. Paling kurang yang buat fakta, data. Kan? Adalah harapan sikit. Ya, okey. Jadi, Iblis tu nya bekerja bersungguh-sungguh dalam menyesatkan manusia. Jadi bayangkan kita. Mungkin kita betul-betul bertawakal kepada Allah. Betul-betul mengharapkan pertolongan Allah. Dan betul-betul sentiasa mengawasi muhasabah diri kita. Kita juga berpotensi untuk disesatkan oleh syaitan. Firman Allah Ta'ala, Qala fabima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim.
summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Maksudnya iblis berkata, maka kerana engkau wahai Tuhanku telah menghukum aku sebagai makhluk yang sesat. Tangga iblis. Ya. Dalam keadaannya sombong, dalam keadaannya engkar kepada Allah, tapi dalam masa yang sama, pengakuannya terhadap dirinya sebagai hamba dan Allah sebagai Rabb ada. Bapilah kadang-kadang manusia atau kadang lebih dahsyat dari iblis lagi. Tuhan punya semua ngaku. Ya. Tapi iblis ini ingat, ngaku. Karena engkau telah menghukum aku sebagai makhluk yang sesat. Engkau adalah Rabbku yang mencipta aku. Tapi gini nak maulah kau dah menghukum aku sesat. Ya. Karena aku semua sujud kepada Adam. Ya, jangan aku. Atau iblis. Ya. Tapi sikit je nya. Nya semua taubat. Berbeza dengan Nabi Adam AS yang saya jelaskan dulu. Nabi Adam yang ngaku kesalahan, kemudian diiringi dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya. Itu doa taubat yang pertama diucapkan di muka bumi itu oleh Nabi Adam alaihissalam. Okey. Demi Allah aku akan tetap mengganggu dan menghalang mereka, yakni anak Adam dan cucu-cucunya dari jalan yang lurus. Kemudian aku datang menipu mereka, yakni menggoda mereka, menyesat mereka dari sebelah hadapan, belakang, kanan dan kiri. Dan akhirnya tidaklah engkau dapati kebanyakan mereka menjadi orang yang bersyukur. Ya. Satu, kita lihat tadi, iblis berjanji di hadapan Allah. Kan janji depan yang di-Pertuan Agong. Janji depan QIT. Nya bertumpah di hadapan Allah. Yang kedua, iblis terus terang. Dan Allah ceritakan kita. Aku akan mendatangi manusia untuk menyesatkan manusia, menipukan manusia daripada sini. Ya. Min baini aidihim dari hadapan. Wa min khalfihim dari belakang. Aimanihim kanan. Wa an syama'ilihim kiri. Ya. Wa an aimanihim wa an syama'ilihim. Maknanya setiap penjuru kita tu terdedah kepada iblis. Artinya iblis tu dalam menyesatkan manusia nya ada stage by stage. Nya si dapat cara tu, nya akan pergi cara tu. Dan manusia tu tahu tentang manusia tu, apa keinginan, apa kehendak, apa kelemahan. Bukan secara umum, bahkan detail. Nya tahu apa kelemahan tuan imam kita. Nya tahu kelemahan orang tu. Orang tu kelemahannya ialah si dapat nanggap makanan. Nya kan goda banyak dalam bab makanan. Ya. Orang tu kelemahannya si dapat nanggap perempuan. Disialannya menggoda. Orang tu kelemahannya si dapat nanggap duit. Pergi. Godanya dalam bentuk duit. Beri nak lain si jadi. Orang tu suka nama. Kan? Ya, suka nama. Yang penting ada nama. Yang penting ada kedudukan. Yang penting dapat duduk sebelah orang besar. Syaitan akan mendatangi di sudut dia. Sebagian besarnya akan digunakan dia. Tapi dia akan tetap mendatangi manusia itu dengan pelbagai cara. Ya, apabila kita disuruh berlindung hanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Iblis mengakui Allah Ta'ala telah menghukumnya menjadi makhluk yang sesat. Namun iblis amat hebat sekali. Dengan berani ia bersumpah di hadapan Allah, sekalipun ia mengetahui usaha yang dilakukan itu akan mengakibatkan dihukum dalam neraka. Ya. Jadi iblis pun jadi madah dalam ayat itu tadi, engkau akan dapati kebanyakan manusia tidak bersyukur. Apa maksud di situ? Iblis menyebut perkataan syukur. Nyasik madah, engkau akan dapati manusia sesat. Kebanyakan manusia sesat. Engkau akan mendapati manusia kebanyakannya akan terpengaruh dengan aku. Tapi iblis kata, engkau akan dapati kebanyakan manusia itu tidak bersyukur. Maknanya, jalan yang paling ampuh kepada iblis untuk menyesatkan manusia
ialah manusia yang tidak bersyukur. Tamak. Orang tamak tu biasanya si bersyukur. Ya. Tamak tu macam-macam lah. Tamak jawatan, tamak kedudukan, tamak nama, tamak keuangan, macam-macam. Jadi, bila manusia yang tidak bersyukur, dialah iblis muda. Ya. Kena si lama, si pergi semayang, gagal. Si bersyukur dengan nikmat yang Allah beri. Sentiasa merasa si cukup. Yang Allah sebut dalam surah At-Takatsur. Apa nama? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ya. Manusia itu sibuk untuk membanyak-banyakkan, artinya membanyakkan kemegahan, membanyakkan pengikut, membanyakkan penyokong, membanyakkan pengaruh, membanyakkan harta benda. Sibuk dengan benda yang hatta zurtumul maqabir, sedar-sedar dirinya dah masuk lebur. Jadi kita jangan jadi macam dia. Ya. Allah memberi jawapan dengan mengatakan, qala khruj minha madhuman madhura laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Keluarlah dari syurga sebagai makhluk yang hina dan dihalau keluar dari syurga. Sesungguhnya sesiapa di antara mereka yang menurutimu, tetaplah aku akan memenuhi neraka jahanam dengan golongan kamu yang durhaka semua. Iblis madah, Allah madah dengan iblis. Allah menjawab kepada jawapan iblis. Bila iblis minta umur panjang tadi, kemudian Allah perkenankan, kemudian iblis lagi madah depan Tuhan, ya, macam nunjuk si puas hati dengan Tuhan lah. Ya, si puas hati, aku akan sesatkan anak-anak Adam tu. Aku akan cari jalan, kerek kanan depan, artinya akan pasang apa saja strategi untuk menyesatkan manusia. Apa jawaban Allah? Fakhruj. Qala khruj minha. Keluarlah engkau dari syurga itu. Dalam keadaan hina. Ya. Katanya, sesiapa yang mengikuti engkau dari kalangan mereka. Siapa anak-anak Adam tu yang terpengaruh, yang mengikut jejak langkah syaitan. Mengikut godaan syaitan, terpedaya dengan tipu daya syaitan. Allah kata, la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Allah akan masukkan mereka ke dalam neraka seluruh. Dan ialah yang dimau oleh iblis. Ya. Iblis tu nak menyesatkan anak Adam tu. Apa matlamatnya, apa tujuannya, apa dimaunya. Apa yang dia nak dapat. Kan? Ya. Kalau orang main apa nama, kalau ada istilah apa nama nanti. Seorang, dia dapat cari tiga orang saya berapa orang. Apa dia downline. Kan? Kalau kan banyak orang mula downline macam-macam kan. Pergi. Kita tengah makan pun dikacaunya juga. Saya ingat dalam zaman ada mas apa tu? Kan? Ingat zaman ada mas tu, hibah mas ke apakah? Ya. Seorang hamba Allah ya. Saya ambil anak sekolah. Anak saya pula ada kelas lagi petang. Kan? Duduk makan. Dah lah kita tengah makan. Ni kita nak makan orang tengah kelakar. Mula layan. Kan? Kelakar kemudian. Si berhenti sebentar, saya tu pun nak hantar anak saya ada kelas lagi petang tu. Nak pulang ke rumah sekejap. Sekejap lagi. Tu. Last kali apa jangan nak saya. Tu masalahnya kita ada ustaz-ustaz tu orang Islam. Semua dulu bisnes orang Islam. Saya kata saya dah kena mengenal. Okeylah, saya dah kena, saya nak berebut, saya pusing. Awak ajaklah kan. Okey, saya nak cerita, saya ada masalah. Ada yang betul, ada yang si betul. Dia aja. Kan? Bukan saya nak cerita bisnes salah. Si. Yang betul, si betul. Saya nak cerita tentang iblis tadi. Ya, downline. Iblis tadi downline, memang iblis lebih kaya dari kita. Bukan itu matlamat iblis. Dia bukan nak kaya, bukan nak pangkat, bukan. Dan setiap anak Adam yang disesatkan tidak menambah darjat iblis pun di sisi Allah. Ya, matlamat iblis satu je. Membawa sebanyak mungkin anak Adam tu pakai temannya dalam neraka. Ya aja. Kata iblis, kata syaitan, aku semua seorang-seorang dalam neraka. Karena kita orang tu lah aku dilaknat oleh Allah. Karena kita orang tu lah aku dijanjikan Allah Ta'ala neraka. Jadi katanya, aku semua masuk seorang neraka, jom sama-sama kita neraka. Ada juga tim yang main bol kah, main futsal kah, main apa nak. Seorang-seorang tu sunyi sepi.
Itu je matlamat. Dah, belum. Ha? Oh, belum. Okay. Ayat matlamat iblis. Ya, dia nak membawa manusia untuk menemani dalam neraka. Iblis berusaha untuk mengaburi pandangan mata anak cucu Adam dengan menjadikan amal jahat dilihat sebagai baik. Itu paling bahaya. Ya, bila seseorang melihat satu amal maksiat atau amal yang tidak selari dengan apa yang diajar oleh Allah dan Rasulnya sebagai baik, sehingga akhirnya manusia tidak merasai mereka melakukan kejahatan. Ya, ini yang Allah sebut dalam Quran. Ya, Allah cerita dalam Quran, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Iblis berkata, wahai Tuhanku, karena engkau telah menghukum aku menjadi orang yang sesat. Yang ulang lagi. Tadi pun sama juga dipandang macam dia. Tapi itu lain sikit. Nanti aku tetap menghiasi amalan jahat mereka dengan tipu daya sehingga mereka nampak baik di bumi ini. Dan aku akan menyesatkan mereka semuanya kecuali sebahagian dari hamba-hambamu yang dikurniakan ikhlas. Itu bahaya. Bahayanya apa? Bila kita melihat apa yang kita lakukan itu baik, padahal benda itu adalah maksiat. Contoh, ada orang pernah madah dengan saya. Kami malah konsep tu, konsep amal. Ya. Kami menghibur manusia. Kami menghibur orang. Bukan semua orang macam kita mau pergi masjid. Mau dengar baca Quran. Kami menghibur. Sehingga kami menghibur, menggembirakan orang. Ia pun satu amalan yang baik. Kita lupa. Kini tu saya dah gila lah. Dulu mereka kan tahun 90-an, awal 2000, orang kita cakap malah konsep di kampung-kampung. Kadang-kadang tak YB, kita nampak artis. Ya, pagi sok tak nanggap apa botol banyak di padang kita. Kampung orang Melayu. Botol banyaknya botol apa? Cap apek, langkau, golden, longhouse. Dan apa lagi yang sewaktu. Ya, penuh aja botol arak. Ada apa nama, brandy, beer. Orang Islam. Tapi orang yang menganjur tadi, nyamada kami buat ni baik. Ya. Ahlul bid'ah. Bukan semua. Ingat, bila saya sebut ahlul bid'ah, bid'ah yang betul-betul. Bukan dalam masalah khilafnya. Kalau salah faham. Orang yang buat benda-benda yang bertentangan dengan agama. Dan dilihat itu sebagai amalan agama. Contoh, orang yang suka ziarah kubur si salah. Jangan kita kata saya melarang ziarah kubur si. Tu yang kubur-kubur dihias kacak-kacak sehingga jadi macam kek hari jadi. Kan kah bunga kacak-kacak, dihias dia kacak-kacak, kemudian zikir ratib, disia ayat. Saya menentang amalan itu. Saya setuju. Ziarah kubur okey. Saya dah salah. Kita pergi ziarah kubur orang alim, assalamualaikum, beri doa, baca doa. Kemudian ya Allah, mudah-mudahan saya meneruskan perjuangan untuk dakwah. Kan orang nanya saya, apa hukum ziarah mun saya pergi ke Surabaya, saya nak ziarah kubur Sunan Ampel. Silakan. Tapi bezakan dengan orang lain. Jangan minta dengan orang dalam kubur. Ya Syekh Fulan bin Fulan, jauh kami tu datang dari Sarawak. Ada hajat kami tu datang. Apa hajat? Minta bisnesnya maju. Itu sih boleh. Walaupun mereka madah ini, orang dalam ni orang alim, kelak nyembah doa kita kepada Allah. Kan? Ya cuma khayalan kita, hujah kita. Dan kita takut termasuk dalam syaitan menghiasi kita sehingga kita rasa amat tadi baik. Direct kepada Allah. Ya. Jadi jadi kemudian begitu juga amal-amal lain. Ya. Sekarang tuh kalau kita buka YouTube, kalau kita sih berhati-hati, kita akan terdedah dengan amalan-amalan yang menyesatkan. Kelihatan agama, sebab yang ngajar pun berserban, berjubah, berjanggut, tasbih besar. Kan? Ya. Dulu selalu saya zaman tahun 90-an selalu cerita zaman dah remaja tasbih si cukup kecil besar bukit Pinang. Si cukup besar bukit Pinang besar buah Nio. Sekali di zaman tu tak benar juga ada buah tasbih besar-besar. Saya ada masalah. Bukan masalah tasbih. Kan? Nak tasbih, nak bagi tasbih masing-masing. Nak pakai yang zaman moden ketak. Yang nak pakai suara subhanallah 1 2 3 hitung pun boleh. Ya alat untuk kita beramal. Saya ada masalah. Saya lah. Mungkin sebagian orang lain yang simak juga.
pandangan masing-masing. Okey. Syaitan kadang-kadang menjadikan amalan kita itu kelihatan bagus. Hakikatnya amalan itu sesat. Ini lahirnya ajaran sesat dalam Islam. Lahirnya ajaran Bahai, ya, lahirnya ajaran Qadiani, aliran-aliran yang bahwa Muhammad itu adalah Allah. Ya, mentafsirkan ayat Qul huwallahu ahad, katakanlah dia yakni Allah adalah Esa, tunggal, tapi ditafsirkan sebagai katakanlah dia Muhammad adalah Allah yang Esa. Jadi kalau kita bimbang, kita terpedaya, iblis berjaya menjadikan amal-amal jahat baik untuk kita. Jadi ajalah untuk malam itu, mudah-mudahan bermanfaat pada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.